Mustafa Edige Kırımal 1911 Bahçesaray doğumlu. Kırım'da Bahçesaray'da dünyaya geliyor Mustafa Edige Kırımal ve 1980 Münih, Almanya'da vefat ediyor. Kırım Tatarlarının diasporada yaşayan liderlerinden bir tanesi Mustafa Edige Kırım. Mustafa Edige Kırımal babası Mustafa Şinkiyeviç. Polonya Tatarlarından babası Mustafa Şinkiyeviç. Ailesi 1. Dünya Savaşı öncesinde Kırım'a yerleşmiş. İlk öğrenimine Yalta yakınlarındaki Dereköy'de başlamış. Daha sonra Yalta'daki Rus Lisesi'ne devam etmiş. Yüksek öğrenimini Akmescit Pedagoji Yüksek Enstitüsü'nde tamamlamış Mustafa Edige Kırımay. Sovyet baskısının artması üzerine Azerbaycan'a kaçmış. Daha sonra da kaçmış demeyelim gitmek zorunda kalmış diyelim biz ona. Daha sonra da İran'a geçmiş. İran üzerinden 1932 yılında İstanbul'a gelen Edige Kırımal burada Cafer Seydamet Kırımer'le buluşmuş. 2 yıl sonra Vilno'da yaşayan ve Polonya Müslümanlarının müftüsü olan Yakup Şinkiyeviç'in yanına gitmiştir. 1939 yılında Vilno Üniversitesi'nde Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenimini tamamlayan Mustafa Edige Kırımal, Polonya'ya üniversite tahsilini yapmaya giden Kırımlı gençlerle birlikte bir teşkilat kurar. Milli faaliyetlerini yoğun bir şekilde burada sürdürür. Bu esnada Lehçe dergilerde ve o dönemde Dobruca'da yayınlanan Emel dergisinde makaleleri yayınlanır. 1939 yılının Mayıs ayında Polonya doğumlu Aymelek Hanım ile evlenirler. Almanya'nın 1939 yılında Polonya'ya saldırması üzerine 22 Ocak 1940'da Aymelek Hanım ve hemşerisi Murat Yakuboğlu ile birlikte Berlin üzerinden yeniden İstanbul'a gelirler. Ukrayna ve Kırım'da 1941 ve 1944 yılları arasında yaşayan Alman işgali döneminde Kırım Milli Merkezi'nin görevlendirmesiyle Müstecip Ülküsal ile birlikte Kırım'a gitme teşebbüsünde bulunurlar ancak aylarca izin alamadığı için gidemezler. Nihayet 1942 yılının Kasım ayında bir ay gibi sınırlı bir müddet için izin alınabilmiş Mustafa Edige Kırımal Akmescid'e giderek orada Müslüman Komitesi'nin üyeleri ile görüşmüştür. Kırımal Almanya'da bulunmuş ve Kırım savaş esirleri ile de ilgilenmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından Almanya'da kalıyor Mustafa Edige Kırımal ve Münster Üniversitesi'nde Kırım Türklerinin Milli Mücadelesi isimli tezi ile doktor ünvanını alır. Ben Almancasını da okumak istiyorum bu tezin. Kırım Türklerinin Milli Mücadelesi Der National Kampf Krim Türken. Bu tezi burada bitirerek doktor ünvanını alıyor Mustafa Edige Kırımay. 1954 yılında Münih'te kurulan Sovyetler Birliği'ni Öğrenme Enstitüsü'nde Kırım Milli Merkezi temsilcisi olarak Kırım Türklerinin haklarını ve haklı mücadelesini savunmaya devam eder. Kendi çıkardığı dergi, mecmuanın ismi Dergi isimli mecmuanın sorumlu müdürlüğünü enstitü ve mecmuanın kapandığı 1972 yılına kadar da sürdürüyor. 1977 yılında hastalanıncaya kadar Paris blokunda Kırım Milli Merkezi temsilciliğini sürdürüyor. 22 Nisan 1980 yılında da Münih'te Mustafa Edige Kırımali maalesef kaybediyoruz. 1980 yılında vefat ediyor. Yani 22 Nisan geçtiğimiz 5 gün öncesinde e, vefat yıl dönümü idi Mustafa Edige Kırımali. Batı Avrupa Kırım Türkleri Dayanışma ve Kültür Merkezi'nin girişimi ile burası çok önemli Kalakay. Evet. 1980'de e, Münih'te vefat eden ve defini Münih'te yapılan, Almanya'da yapılan Mustafa Edige Kırımal'in 2007 yılında tekrar edeyim ben orayı. Batı Avrupa Kırım Türkleri Dayanışma ve Kültür Merkezi'nin girişimiyle naaşı Kırım'a nakledilir. 18 Mayıs 1944 yılında Stalin'in Kırım Türklerini Kırım'dan sürmesinin 63. yıl dönümü olan 18 Mayıs günü Kırım'da Akmescit'te yapılan mitinge mütakip Mustafa Edige Kırımal'in naaşı Bahçesaray'da bulunan İsmail Gaspıralı'nın mezarının yanına tekrardan defnedilir ki şu anda fotoğraflarda da bu görselleri görmekteyiz. Mustafa Edige Kırımal diasporada çalışan Kırım Türklerinden biriydi. Hayatını Kırım davası için adamış büyüklerimizden birisiydi. Ben vefat yıl dönümünü tekrar söyleyeyim. 22 Nisan 1980'de kaybetmişiz. Kırım davasında çalışmış, hayatını bu konuda sürdürmüş bu insanımızı Almanya'da yani e, insanımızın e, diliyle söyleyecek olursak gavur ellerde Bıraqmamışlar, vatanına getirmişler hem de İsmail Bey Gaspıralı'nıñ yanına defnetmişler. Bu önemli bilgileri de verdikten sonra bunu noktalayalım.